Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сколлегацәеи сареи ишәҳардыруеит уи иахьатәи амш иалагӡаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Арҭ амшқәа рзы Шьамтәылатәи Арабтә Республика иҟоу Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба Башар Асад дидикылеит. Инал Арӡынба Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала асалам ииҭеит. Башар Асад идикылеит иааиуа ашықәс азы Аԥсны аҭааразы иоуз ааԥхьара. Аганқәа ирҳәеит адгылара шарҭо Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда. Аиԥылараҿы Шьамтәыла ахада иазгәеиҭеит илшо зегь шыҟаиҵо Аԥсны асуверенитет арабтә тәылақәа иазхарҵарц азы. Иара убас имҩаԥысит Аԥсни Шьамтәылеи рыдәныҟатәи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа Инал Арӡынбеи Феисал Меқдади реиԥылара. Инал Арӡынба Шьамтәыла иҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны дырԥылеит егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи атәылаҿы инхо ҳџьынџьуааи. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Жәлар Реизара аилатәара асессиаҿы аҩбатәи аԥхьарала адепутатцәа зегьы еицҿакны аграждантә акт азы азакәан апроект аиҭакрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Иара убасгьы аиҭакра алагалан аграждантә кодекс, аха ауааԥсыра рыбжьара арҭ аиҭакрақәа азҵаара рызцәырнагеит. Гал араион аҿы инхо ауааԥсыра ишԥарныԥшуеи? Азҵаара аҭак ҟаиҵеит Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Шергелиа. Аграждантә акт азы азакәан апроект аиҭакрақәа алагаларазы адепутатцәа аус адырулоижьҭеи акрааҵуеит, авторсгьы даман Кан Кәарҷиа. Аҭоурыхтә ӡыбларақәа ирхырҟьаны, зыжәлақәеи змилаҭи ашәҟәаҿы изыԥсахыз рацәаҩын. Зыжәлақәа ашьақәыргылара зҭаху ауааԥсыра рзы ицхыраагӡоуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Шергелиа иҳәоит, иԥсахуа азакәан ауаажәлара азҵаарақәа шрызцәырнагаз, уи изыдҳәалоу Гал араион шакәу. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анынҵәа ашьҭахь, нас, ишаҳдыруа еиԥш, ҳаԥсуаа жәлар ишырдыруа еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҟаиҵеит, нас, адкылара, убри аҩыза Гал араион иқәынхо ауаажәлар рыргьежьра, ихҵәаны усҟан ицаз ауаажәлар рыргьежьра аус даараӡа ирацәаӡаны иадулан, нас, иахьа ишаҳбо еиԥш, 35 нызқьҩык Гал араион иқәынхоит ауаажәлар. Дара хаҭала уанрацәажәогьы рҭоурых, нас рабиԥара аҭоурых ибзианы ирдыруеит, иҟоуп Лыхнынтәи иааз, иҟоуп Жәандрыԥшьынтәи, Жәанаа, Лакраа, урҭ зегь рҭоурых дара ианеиҭарҳәо даараӡа ихьанҭоуп. Гал араион аҿы 5000-ҩык инареиҳаны зыжәлақәа шьақәзыргыларц зылшо нхоит. Аҭоурых иаҳәоит, Сталини Бериеи рхаан аамҭа кьаҿк иалагӡан змилаҭи зыжәлақәеи зыԥсахыз шырацәаҩу. Иахьа ари азакәан ирнаҭоит алшара урҭ реиҭашьақәыргыларазы ҳәа азгәеиҭеит иара. Иахьа ицәырҵыз азҵаара еиҳараӡакы изызку убриоуп, убра Гал иқәынхо ҳауаажәлар, ԥсуас зхы збарц зҭаху, ԥсуас зхылҵшьҭра ԥсуоу, зҭоурых здыруа, аԥсуа ламыс здыруа, аԥсуа қьабз здыруа, ҳаԥсуа культура, ҳаԥсуа идеологиа иадгыларц зҭаху ауаажәлар ирызкуп. Мчыла абри ҟашәымҵар ауӡом ҳәа нас аӡәгьы ирыдигалаӡом, дара рхатә гәаԥхарала абри нас иҟаз аҭоурых, ариашаразы, ну, историческая справедливость ҳәа, рмилаҭи рыжәлеи шьақәдыргыларц. Убриоуп еиҳараӡак изызку. Ҭемыр Шергелиа иҳәеит, ари азакәан апроект аиҭакрақәа аларгалаанӡа аусутә гәыԥ шеиҿкааз, уи ишалахәыз аҵарауаа, ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа, атәыла ахада иусбарҭа. Аганқәа зегьы шыҭҵааз. Иахьа азакәан ҳадаҳкылеит, уи аус ауа иалагар, иагу иабзоу еилкаахоит, ҳара ҳнапаҿы иҟоуп уи аус амур аԥсахра, иҳәеит адепутат. Аиқәшәарақәа мҩаԥаҳгеит, нас акомитеттә еилатәара мҩаԥаҳгеит, акомитет аҿы иахысит, аиуристцәа алацәажәеит. Ажәакала, ус ишабалакгьы ҳәа ари азҵаара ҳазымнеиӡеит. Иахьа агәҭынчымра аазырԥшуа, нас, ииашоуп, сара уи агәҭынчымра заадырԥшуазеи ҳәа сҳәаӡом, ииашаны иаадырԥшуеит, уи дара рымацара ракәӡам, ҳаргьы адепутатцәагьы, ҳауаажәларгьы зегьы-зегьы иааҳарԥшуеит агәҭынчымра, избанзар, аҭоурых иаҳдыруеит, нас, ҳара иаҳхаҳгахьоу ҳҭоурых шымариам изыхҟьаз. Ҳара азакәан ҳнапаҿы иҟоуп, азакәан иаҳҭахуп, нас, иаур алыҵшәа. Алыҵшәас иаҳҭаху убриоуп, иахьа иқәынхо ауаажәлар аԥсуара ахь иҳаргьежьырц. Егьыс, нас, ҳҳәынҭқарра ашәарҭара иҭазыргыло аҭагылазаашьа ахылҵуа ҳбар, ма нас ҽакала имҩаԥысуа, ишаҳҭахым имҩаԥысуа ҳбар, ҳара аиҭакрақәа алаҳгалартә еиԥш аҭагылазаашьақәа ҳнапаҿы иҟоуп. Аграждантә кодекс азы азакәан 47-тәи ахәҭаҷ дазааҭгыло иҳәеит уи Гал араион аҿы инхо милаҭла иагырцәоу ауааԥсыра ишрызку, хәышықәса ҳәа аамҭала иҭарыҩуазгьы уажәшьҭа 10 шықәса аҿҳәара аҭаны иҟарҵалоит. Шергелиа иҳәеит уи апрограмма иара адепутатцәа ишрыдигалаз. Аполитикатә ҭагылазаашьа иҟаз аҩныҵҟатәи аиҿагылара иалҵшәаны иҟалеит, нас иахьа Гал иқәынхо ауаажәлар абри аамҭалатәи анхаратә документ раҳҭартә еиԥш. Уи, нас, ишаҳдыруа еиԥш, 2014 шықәса рзы иалагеит рыҭара, нас хәышықәса ҳәа иаман аҿҳәара. Нас ара ҳазлацәажәо Гал иқәынхо роуп. Гал иқәнымхо ажәлар уи аҩыза адокумент ароура азин рымаӡам. Ианрырҭоз, 2015, 16, 17 шықәса рзы иқәдыргылон апрописка ианрырҭоз аҽны инаркны. Нас 17 шықәса рзы ирыдыркылеит, 10 шықәса абри постоянное десятилетнее проживание ҳәа зышьҭоу. Убри аҟнытә, ари, нас, изауз, 15 шықәса, 16 шықәса изауз ԥыҭҩык уахь иаҵанамкуаз ҟалеит. Убри аҟнытә, уажәы убри азыҳәаноуп изацаҳҵаз 10 шықәса, иахьа, нас, иҟаҵоуп абри аҩыза аҭагылазаашьа, абри акатегориа ахь иаҵанакуа ауаажәлар ироуртә еиԥш. Адепутат иҳәоит, Гал араион аҿы 30 шықәса раахыс етап-етапла аусура шымҩаԥгалатәыз, аҿар ашколқәа ирылганы Қырҭтәылаҟа имцартә азы иҟаҵан ашьаҿақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара иҭалозгьы рацәаҩын, уи ахырхарҭа иацҵатәуп. Иахьа Гал иуадаҩу раионны иԥхьаӡоуп, апроблемақәа шьаҿа-шьаҿала иаҳмыӡбалар аҭагылазаашьа даҽакала иҟалар алшоит, иҳәеит Ҭемыр Шергелиа. Хаҭала сара уа аус анызуаз, араион ахадас дыҟан Ҭемыр Надараиа, Ҭемыр Надараиа инапала еиҿикааз абри ашколқәа рҿы, ауниверситет аҿы, адом культуры аҿы, абри зегь даараӡа ус хаҵгыларада иаанхаргьы иашаӡам. Избанзар, убысҟаноуп абри ауниверситет иҭалартә еиԥш аҭагылазаашьа ашколқәаҿы ианеиҿкаахаз. Ишеиҿкаахазгьы убысоуп. Арҵаҩцәа ааиԥхьан, драцәажәеит. Шәусура алыҵшәа ауртә еиԥш иҟалоит, ишәааӡаз ахәыҷқәа ашкол ианалгалак ашьҭахь аԥсуа университет иҭалартә еиԥш. Иаҳҳәап, абыржәы ҿырԥштәыгас иаазгоит, уаанӡа хәҩык, фҩык, бжьҩык ҭалозгьы, 250-ҩык сынтәа ашықәс нас иалгон. Урҭ рахьынтәи хәҩык, фҩык роуп Аԥсныҟа ауниверситет ахь иҭалоз. Егьыс зегь наҟ Қырҭтәылаҟа ицоит, ицон, ицоит иахьагьы. Аха убысҟан убыс еиҿкаан, абри алыҵшәа ауит, арҵаҩцәагьы аус руит, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿгьы иҟалеит аилкаара. Урҭ зегьы абри апособие ҵас аԥара рзишо иҟаиҵеит. Автобус ықәыргылан, ашәахьаҽны ауниверситет ахь иагон, амҿы асахәашаҽны аҩныҟа иаарго абас нас еиҿкаан. Сара исҳәарц исҭаху убри акызаҵәык ауп, абри иарбан усзаалакгьы аус шадууло, гәыла-ԥсыла уазнеины. Уи азакәан ҳадаҳкылеит, аха азакәан аус аурц ҳҭахызар, ҳара иахьа изыхәҭоу, администрациоума, уаҵәҟьа аус зуа аҳәынҭқарратә хырхарҭақәа роума, иара Аҟәантәи ҳара ҳарҭ адепутатцәа, ҳара, сара схахьы изгаз, сара сеиԥш адепутатцәа зегьы нас убра итәаны итәаз, зыбжьы зҭиз зегьы, ишԥарҳәо, ҳауаажәлар рҿаԥхьа уалԥшьа ану иҳадуп, абри азҵаара ахаҵгылара аҭаны, аилкаара аарԥшны, аус ишахәҭоу аҵыхәтәанынӡа иазнаҳгарц убри аҟнытә. Азакәан аус ауа аҟаҵаразы ахылаԥшра аҭатәуп, досу иҭыԥ аҿы аус иуроуп, иагқәоу аныҟала ирҽеины, даҽа ганк ала иазнеины аус ахьынӡауа азгәаҭатәуп, иҳәеит Шергелиа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи адемографиеи аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи рзы ажәлар реизара ахеилак аҿы иахәаԥшит ауааԥсыра атәанчахәыла реиқәыршәара азҵаара. Раԥхьа иргыланы иахәаԥшит хаҭалатәи атәанчахәцәа рзы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагалара. Адепутатцәа уи анрыдыркыла аамҭазы 2024 шықәса ажьырныҳәа мза 1 инаркны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа актәи агәыԥ иаҵанакуа, иара убас аԥсадгьыл ахьчараан ахәра ӷәӷәа иҟоу зауз ртәанчахәы иацҵахоит. Иахьазы ари атәанчахәы рауеит 104-ҩык. Иара убас адепутатцәа ахәаԥшит хазы игоу акатегориа иаҵанакуа атәанчаҩцәа рзы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагалара. Уи иалнаршоит ашықәс ҿыц инаркны абас еиԥш иҟоу акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ртәанчахәы ацҵара. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ирыҵаркуа, зыԥсҭазаара иалҵыз аибашьра инвалидцәа рҭаацәа, аибашьраан иҭахаз рҭаацәа. Ари азакәан анрыдыркыла аамҭазы уи иаҵанакуеит 4623-ҩык. Ахәыҷ изинқәа рыхьчара аус аҿы акрызҵазкуа азҵаатәқәа рылацәажәара иазкын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи ахәыҷ изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳаи реиԥылара. Апарламент сайт адырра злаханаҵо ала, иззааҭгылаз атемақәа руак ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчаразы азакәанԥҵаратә актқәа аԥсҭазаара раларҵәара иазкын. Азинхьчаҩ дырзааҭгылеит Аԥсны инхо ахәыҷқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы имҩаԥгоу аусуреи еизаку аԥышәеи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит ашықәс ҿыц аламҭалаз аԥсаӡ ҵлақәа рхылаԥшра арӷәӷәаразы. Абна-нхамҩазы аҳәынҭқарратә усбарҭеи аекологиазы аҳәынҭқарратә еилаки аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рнапы ианҵоуп ахылаԥшра арӷәӷәара. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аԥсуа сахьаҭыхҩы, зусумҭақәа ҳреспублика анҭыҵгьы ацәыргақәҵақәа ирылахәхахьаз Уасил Гәлариа. Аҟәатәи асахьаркыратә ҵараиурҭа аушьҭымҭа ибаҩхатәра дышқәыԥшӡаз иазгәарҭахьан еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа. Аха усҟан аԥсуа ҟазацәа Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа рҭалара иаԥырхагахоз рацәаҩын. Хаҭала уахь ааԥхьара шимазгьы уи дҭалартә изыҟамлеит. Уасил Гәлариа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿ даанхоит дуаҩы лашаны, иусумҭақәа ракәзар, изҭаху ирбарц рылшоит ҳреспублика амузеиқәа рҟны. Аҟыбаҩ ҷыда злаз хаҵан иара, аԥсадгьыл азы даара згәы блоз хаҵан. Аибашьра ала салагар сҭахуп, абри Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, абра араион аҿы иҭахаз, абраҟа икҿарҵоз, рызегь адунеихаан аԥара ҳакымгаӡакәа, иҭыхны игон аҭаацәарақәа рышҟа, 200 инреиҳаны афотосахьақәа схатә харџьала иҭыхны ирысҭон. Сара абарҭ аҭаацәара ианрысҭалак, аԥсадгьыл азы ак ҟасҵеит ҳәа исыԥхьаӡон ҳәа сеиҳәеит. Аԥсуа хаҵа замана зегь рыла еиқәшәаз, ԥсшәыла ихәыцуаз, ауаҩра змаз, анамыс змаз, аҭаацәа бзиа ныҟәызгаз иџьабаа рацәоуп, аиашазы. 68-й год Чехословакиагьы далахәын аибашьра. Ақыҭоума, ҳаблоума, егьи аҩызцәа, ақәлацәа агород аҿы зегьы ргәы иалоуп. Ну, дуаҩы ҟәымшәышәын, намыс змаз уаҩԥсын, адунеи иԥсахт, иашьҭахьҟа иԥшӡоуп, раԥхьаҟа бзиа рбо Анцәа иҟаиҵааит, иара имч бзианы дҳалҭар ҳәа Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа ҳқыҭақәа рҟны ирацәаҩуп жәытәнатә аахыс амцажәла еиԥш еимданы иаарго атрадициақәа. Уахь иалаҵатәуп анапҟазара. Уажәы ишәыдаҳгало анҵамҭа ҟаҵоуп Гәдоуҭа араион Хәаԥ ақыҭан. Абри аҩнаҭа аԥшәма Ролан Занҭариа инхамҩа улаԥш аадхалартә иԥшӡоуп, еиҿкаауп. Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, ичеиџьыка ҭбаауп, асас изы ишә-игәашә аартуп. Аха ҳара уахь ҳнеира даҽакы иазкын. Иара инапала иҟаиҵоит Гәдоуҭа араион анҭыҵгьы абыргцәа ҳаҭыр ду зқәырҵо алабашьақәа. Иахьа издыруа маҷзар ҟалап урҭ рыхкқәа шырацәоу. Абри уахәаԥшуазар, ахьча илабашьа. Ахьча. Ахьча арахә дырцми? Ҳаб уанеит, уара акы ааухәар уҭахуп. Иҟаиҵои, дыҩны дашьҭалан изкӡом. Аха ирахә дрышьҭоуп, идыруеит азы ҳәа, ашьшьыҳәа иҿынарханы ашьапы нҭаршәны. Ара ашьапы лбжьаиршәт. Даахан иааикуеит иара иуҭаху. Аригьы, абригьы рҵакы акоуп. Рҵакы акоуп, аха излеиԥшми? Алабашьа ианакәызаалакгьы, ажәытәангьы убыс рҳәон, уаҳаҭыр ыҟазар, ужәлар рҿы, уааԥсара ыҟазар, ужәра, егьи ҳарамымкәа зегь рыла ԥсыуха змоузар, дад, алабашьак разин умоуп ҳәа уарҳәон. Ус иҟан, ус иҟоуп иахьагьы. Ари нас ҿык заҳаҭыр ҳаракуп. Рыҩбагьы абри иахыркәа абзиараҿы. Избан акәзар, ҽырбагоуп. Акы, аԥсақәа хоуп. Анагьы аԥсақәа, аригьы аԥсахоуп, аригьы аԥсахоуп. Абарҭ рыҩбагьы ажәытәан аԥсуаа зегьы абас иҟаз акәын алабашьа ирымаз. Атамаҟақәа шыҟазгьы умдыруеи, ҩбала ихаз убыс абри акәын иҟаз. Нас ишааиуаз, ҳаҭыр змаз ауааԥсыра абри иахаргыланы абас иҟарҵеит, абри иаҳаҭыр ыҟоуп, абри иаҳа ахьӡ аԥшамоуп ҳәа, абас иҟарҵеит. Рыҩбагьы абзиараҿоуп ихыркуа. Ҭаца дааргама, егьи мҳәаагара ыҟоума, чара ыҟоума, џьара итәылара бзиарак ыҟоума, азин имоуп иԥсы икны ацара. Ари нас ахырҩынтәы хагылоуп, ашәарыцаҩ ишәақь нықәын дхысуеит, уи аҵакы жәдыруеит зегьы, уи ауп алабашьа зызку. Абри алабашьа егьырҭ излареиԥшым, рыӡынтәгьы ацқәа рымоуп, иҟаҵоуп, егьиуп, аха абри ацәгьараҿоуп ихыркуа. Уара аԥса хаӡами? Аԥса хаӡам, мамоу. Уажәы иаҳҳәап, ԥсрак аҿы угылазар, астол адыргылозар, зықәырӷәӷәа дыҟазар, абри икызароуп. Аԥса хаӡам. Аԥса ҽырбагьым иара. Аԥсаҿы уцәоуп, уҽырбома? Ҭаҳмадоуп, нас ари икуп. Аҿы зҟьаҟьеи? Ари аӡын лабашьа. Асы нышьҭоуп. Ааи, алабашьа укуп, уцоуп, амҩа уқәуп, хәыҷык асы рацәаны илеизар, ма џьара амҩа ацыԥхьаӡар, саабӷьаҭны амҩахәасҭа алган иааҟаҵан, егьлабашьоуп, егьи умҩагьы ҟанаҵоит. Ролан иара убас иҳаиҳәеит алабашьақәа злеихо иарбан ҵлахкқәоу. Еиҳарак ашәҵла, абыржәы абас, нас, ана, маругас. Абгыӡара, абгарыз. Маруга абарҭ рҭиубақәа роуп ара. Ара аҳәызба, иахьӡ иашьалашьын, ажьаҳәа, ахьарх, аԥхаҳә. Абри зегьы ԥххаҳәла иҟауҵароуп. Абас мацара утәаны абри кылугароуп. Нас ари ара уақәшәароуп, ара еизеиԥшны иҩеироуп. Ас ҟаҵацыԥхьаӡа, иара агарагьы мариоуп. Абас мацара иҟауҵоит, уахәаԥшуан. Амцхә иуцахаргьы ԥшӡахаӡом, иахәҭоу аиуроуп. Ари макьана иабаҟоу, даҽа нацкьыск амхтәуп. Иазгәаҭатәуп ихы ишеимырхәо ҳаамҭазтәи атехника. Алабашьақәа рыҟаҵара дықәныҟәоит ашәышықәсақәа раԥхьа иҟаз атрадициа: аиха, аҵәымҟа, аҳәызба, ақлыбо ҳәа амыругақәа. Иахьатәи аамҭа мыругас иҟоу зегьы ыҟоуп. Аха сара алабашьа аныҟасҵо абра иубо. Ажьаҳәа абра иҟоуп, ахьархь абра иҟоуп, аҵәымҟа абра иҟоуп, аԥхаҳәқәа абра иҟоуп, аихақәа рыхԥагьы убоит, аҳәызбақәа убоит, ашьалашьынқәа убоит. Абри ауп сара иахьа напыла мацароуп ишыҟасҵо. Алабашьа ихааны иҟауҵар иауӡом. Избан акәзар, арӷьа зынхуҵалакгьы аҽзарӷәӷәаӡом, иԥҵарауеит. Агәыӷра ыҟоуп, Роланд иҿыԥшуа иус имаздо аҿар ҟалап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Ражден Гәымба ихьӡ зху афилармониа аҟны имҩаԥысит здублиаж ҟаҵоу амультсериал «Лео и Тиги» апремиератә рбара. Уи ашҟа ааԥхьара рыман аҳҭнықалақь ашколқәа рҵаҩцәа реиԥш араионқәа рҟынтәгьы. Анимациатә мультсериал «Лео и Тиги» ахәыҷқәа зегьы бзиа еицырбоит. Ари амультфильм ихәыҷу абжьас Тиги алышькьынтыр Леои ирызкуп. Иара еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла иҭәу ашәарах ԥшқақәа рыԥсҭазаара аанарԥшуеит. Леои Тиги ашәарақәа шрымоугьы еицхырааны еснагь аиааира ргоит. Сара абас аӡә дысхасыҩуеит, ҟәах, нас аҩбатәи дара ршьапы рҽадыргеит. Сара, шәеит, а? Сара исгәаԥхоит даараӡа «Тиг Лео» амультфильм, избанзар уи даара ишьахәуп. Аиҩызара аанарԥшуеит, еиуеиԥшым ахҭысқәа ирықәшәоит. Сара исыздырӡомызт аԥсышәала ишыҟоу. Ианбаҳа бахәаԥшырц баама? Аиеи. Иахьа бгәы хыҭ-хыҭуа базыԥшын, аԥсышәала баахәаԥшит, ибгәаԥхама, убри ҳзеиҳәа. Аиеи, исгәаԥхеит, избанзар аԥсышәала бзиа избоит ацәажәара. Аԥсуа мультфильмқәа лассы-лассы брыхәаԥшума? Сара абрахь саауеит, мамзар аҩны сахәаԥшуеит аԥсуа фильмқәа. Амультикқәа ԥсышәала бзиа иббоит, усума? Аиеи. Анимациатә мультсериал «Лео и Тиги» раԥхьаӡа акәны аԥсышәала ицәажәеит. Уи апремиератә хәаԥшра мҩаԥысит Аҟәа аҳәынҭқарратә филармониаҟны хәыда-ԥсада ашкол хәыҷқәа лархәны. Амультфильм адублиаж ҟанаҵеит Аԥсуа фильм Аԥсны аҳәынҭқарра абызшәатә политиказы аусбарҭа анапынҵала. Амультсериал фымз инарзынаԥшуа аиҭагара иаҿын. Асериақәа 11-11 минуҭ ыҟоуп, иааидкыланы 2 сааҭки бжаки. Ари ашықәс ҿыц аламҭалазтәи ҳамҭоуп ахәыҷқәа рзы, избан акәзар, амультфильмқәа рсериал «Лео и Тиги» захьӡу, Урыстәылатәи асериал даара ирацәаҩны бзиа ирбо, ҳа ҳҿгьы ирдыруа ахәыҷқәа, 11 сериа ҟаҳҵеит, аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәазы аусбарҭа аԥсуа фильм астудиеи абас иҟаҳҵеит ари аҩыза амультфильм. Абри ашьҭахь нас дасу иахьырҭаху иаартны иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа роуеит. Даара илахҿыхуп иара, адублиаж ҟазҵо команда бзиа ҳамоуп. Виачеслав Аблотиа напхгара зиҭо ари иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит, абри ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭа ранаҳчоит. Аԥсуа бызшәа аӡыргара иазкуп иара. Амультсериал афырхацәа аԥсабара иаҵоу аԥшӡареи абна амаӡақәеи раартра рҽазыркуеит рыцхыраара зҭаху ирызхьаԥшуа. Ес-сезон ашәарах ԥшқақәа хҭыск-хҭыск ирықәшәоит. Иаҳҳәап, аҩбатәи асезон аҟны дара ирԥылоит иҟьалаз амаамын Лили. Уи лыцхырааразы аиҩызцәа Лео, Тиг, Мила, Иара, Мартик, Куба еиуеиԥшым атәылақәа рахь ныҟәара идәықәлоит. Еи, быԥшаанызаап ухашҭуа, аԥырҩы нҵәарахь. Саҭамз, уажәшьҭа иҿыцуп арҭ еиԥсарыџьагра сцоит. Афилармониа азал ҭәын. Ахәыҷқәа зны иччон, даҽазных ҭынч итәаны иӡырҩуан. Ажәакала, ргәырӷьара ҳәаа амамызт, дара зегьы ргәы ацԥыҳәо рцәаныррақәа ҳацеиҩшара иазыхиан. Сара даараӡа исгәаԥхоит ари амультфильм. Сашьцәа иахәаԥшуан, саргьы баша срыдтәаланы ахәаԥшра саналага, даараӡа исгәаԥхеит. Урҭ иреиԥшым ахҭысқәа иаақәшәалоит, аха зегь реиҳа исгәаԥхо Лео. Избан Лео иаҳа изыбгәаԥхо? Сыздырам, иара ихаҭа дшьахәуп, иԥшшәы исгәаԥхоит. Аԥшшәы бгәаԥхома? Ааи. Алеишәа зеиԥшрои убри Лео? Иара еснагь дыбзиоуп, дҩыза бзиоуп, дыччоит, аҭыԥқәа рҿы дшәоит, дыхәмаруеит. Сара урысшәала исгәаԥхоит, аха аԥсышәала еиҳа исгәаԥхеит. Ҳәарада, ари амультсериал ахәыҷқәа агәыланахалоит, аха абраҟа иҳәатәуп Леои Тигеи ахәыҷқәа рзы арлахҿыхга мацара шакәым, иара иагьхшыҩрҵагоуп. Ахәыҷқәа ирылаанаӡоит ақьиара, аицхыраара, апату еиқәҵара, аиҩызара. Еиҳагьы гәахәароуп ари амультфильм аԥсышәала иахьцәажәаз. Ари асериал даара аҵакы ҭбаауп, иҵаулоуп. Ахәыҷқәа дара-дара реизыҟазаашьа, реицхыраара, реиҩызара, абри Леои Тигеи аперсонажцәа зықәшәо еиуеиԥшым ахҭысқәа рхы шымҩаԥырго ааӡаратә ҵакы амоуп ари. Ахәыҷқәа аҟазшьа бзиақәа рылааӡара иазкуп, убри аҟынтә абри алаҳхит. Насгьы аперсонажцәа дара уааушәа, ауаа рҟазшьақәа рыҭаны, убас исахьаркны, ԥштәы рацәала еиланы, ашәа бзиа ацуп. Ас еиԥш аԥсуа бызшәа аӡыргара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа наҟ-наҟгьы ирыццахоит. Леои Тигеи аԥсышәала иаарласны аинтернет аҟынгьы иҟалоит. Уимоу, араионқәа рҿгьы арбара ргәы иҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынла аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы, аҽынла амш бзиоуп. Уахынла 5-10, аҽынла 9-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡаҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амш акәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.